Өтөө киһэнэн сахалы киэни сэргээччилэр эфирга кинозавод бири. Бүгүҥҥү биэрибитигэр сахалы клиптэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Миха студияҕа бүгүн ыалдьытты кэлилэр сахалы клиптерин оҥорор клипмейкердар. Үтүө киһэнэн. Итэҕэйэн үрдүккэ көтөн, сүрэххиттэн сүтөҕө көр, саҥа күн сырдыгы түстэ, өскөтүнэн эрэнэ күүтэ. Ардахтаах былыттыы, курдаттыы харбаммын. Аренеха тэстэр пах, мин кыра оҥоһулах. Туккаһыйа туйулларын, мин сүрэхпин бобо тутар, ыраас сырдык таммахтарын. Көрүдүү барым төннөрөрүдүү, санаа бары бары кыйнен өрүү. Сэгэлдьитэ дибдитэн сэргэхтик, ылтойох сэгэрин. Эйигин эрэ, эйигин эрэ, эйигин эрэ кэтэһэбин. Көрөөччүлэрбин кытта билсиһиннэриэм этэ мин аттыбар бу Василий Борисов олорор, онон тэҥэ Иван Иванов, Юрий Босиков. Оннуттан бу биир үтүтүгэр сахалыы клиптэри интернет нөҥүө ротацияҕа таһаарар дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр Стас Ноев, онон тэҥэ режиссер Михаил Эверестов, оннуттан дьон-сэргэ көрөн билэллэрэ буолуо. Виктор Лифо бу кини профессиональный фотограф, ону тэҥэ оператор. Бүгүн оттон бу бүтэһик сылларга тахсыбыт сахалыы клипты тусарынан кэпсэтиэхпин баарабын. Тоҕо дэтэргин клиптэр эмиэттэн киинэҕэ ситимнээхтэр буллаҕа дии киинэ үлэтин кытта. Ол гынан бэйэлэр бэйэтэ туспа жанр буолан туспа бэйэтэ эйгэлээх, туспа ураты көрүүлээх буолуохтаах. Онто бу Вася эйин кытта кэпсиибитин сахалар бу боло тоҕо дэтэргин бүтэһик бу сылларга эн клиптэргин дьон сэргэ олус сэргиир, көтүппэккэ көрөллөр, интернет нөҥүө, телевидение нөҥүө. Баҕардык сыланнан, ыытыахпын бу дууһа, ырытын уйуохпун. Саныам суоҕа өстөөх тыллартан, кини хатыыларыттан. Хантан, абыйтан, хотугу халлаан аннытыттан. Киммэрэ эрэлэ сүппүтүн, оттоҕо сэнирдий саныгын, онньоҕор буолума миигиннин. Токкаһыйа туйулларын, мин сүрэхпин бобо тутар, ыраас сырдык таммахтарын, куоппатыннар куурдуннар саха. Тулабыт барыта сып-сырдык, мичээринэ сыдьаайда, саһаҕа сырдыгар күлүмнэр, имнэр биттэтэрдэ. Бу клиптэринэн дьарыктанаргын эн хайдах саҕалаабыккын? Дьиҥэр бэйэҥ архитектурнай үөрэхтээххин. Клибынан просто так хобби курдук этэ. Просто устар этим, оно боруобалаан клип устуохха диэмин устубуппут первый раз. Онтон баран испит уже. Онтон бииртэн биир маны күлэ кэлэн испитэ, кэлэн испитэ, онтон хороҕор для творчества оҥорор этим. А так оннук для набивания руки диир курдук да. Онтон уже заказы идут идут диир курдук. Эн архитектор былаан дибэҥ идэҕинэн. Ити идэн бу клип устаргар тугу көмөлөһөр да. Мин билэрбинэн эти клип устаргар декорацияларгын, иин бартын бэйэҥ илиинэн оҥороҕун. Көмөлөһөр бу. А то ити инник бэйэм инник оннуман оҥорорбун сөбүлүүбүн уопсайынан. Клипка оннук туора бэйэтэ бар бэйэҥ оһуу туох баар буоллун курдук диэбит туора атын мээнэ көстүбэт бииргэ атын-атын хэнгэйин диэн курдук хайдах. Бастакы оҥорбут клипкин өйдөөн хаалбытыҥ дуу? Бастакы клип былаана бахан простой Маҕан маннык туох туосуппут баннерный ткань барбыта. Оннугар ылан ыйааппыт, онон сигимҥэ Юлина Попова бар диye. Киниэхэ уступпут. Хаамай бастакы клиппит. Просто туруорбуппут. Маҕан фонга онно кырдык онуман декорация оҥорон баран онун уступпут. Онтон саҕаламмыт. Ол үлэҕин билигин кэм ааспытын кэминэ көрдөххүнэ, ой, маны атыннык оҥорбут киһи диэн санаалар кэлэллэр да, ол эбэтэр эн астынаҕын доҕорбут күлэҕин. Бар бу. Биир туох эрэ маннык уобу саҕалаан эрэр эрдэҥнээҥҥи бастакы үлэ мин диэбит курдук баар, онно буолаабынык биир көрдөххө уже киһи күлэр диир курдук да. Боростуой бэйэ там тугу эрэ устаатаабыттар диэн курдук да. Оннук. Ана кэлэр. Иоаннаах Юраһыттан үксүн иккиэн клибинэн дьарыктанаат. Онтон мин билэрбинэн Иоаннан культура колледжын бүтэрбитиҥ, онтон Юра биһиэхэ режиссерунан радиоҕа билииннэлиигин. Бу клибинэн оҥорорго тоҕо бу иккиэн ситим буолан өтүлэлиһи дьааты? Тойон туох булла ди уруккаттан устар булла дигинен мин буллаҕына эмиэ Боробооннон устан көрүөххэ диэн 2012 сыллаахха ким Анатолий Горохов ырыатыгар устан көрбүтүм бэйэм илиибинэн. Бэйэҥ оператордаах, бэйэм оператордыы хатаабытым даҕаны хаддара оператор оһох табыллыы оһохпун диэн санааҕа кэлбитим олох барыта салыбыра син диэбит курдук. Ол иһинтэн бу уолу көссөммүн. Уолу көссөммүн. Бу оператор Ион Иванов диэн билсэммит Хас сыллаахха тэйбитим эбэһин? 14-кэ. 14 сыллаахха Ариаҥҥа уонна Дайаанаҕа устарбытыгар бастан үлэбитин хаалаабыппыт. Бу оператордыыр. Мин булла таманнык гынын, маннык гынын диэн. Үйэн кэрдэн биэрэн. Ыйан кэрдэн диэбит. Мин куруук аттыгар бар болуу Мин куруук аттыгар бар болуу Эн баргын мин жолум кэлли, эн баргын тапталым болуй Сүрэх күүскэ тэбэттэтимин, тулуй эдэр сас барахсан Күн сардаҥатын ытыспар ыламмын Эйгэбин сырдаттым, тула барыаммын Ион былаана эн уже опыттаах киһи былаан онтон киинэҕэ дөрүлээһэ Клиптары оҥорор эйиэхэ туох уратылааҕый? Онтон клиптары оҥорор интириэһинэй буоллаҕа дии. Клибы упсанан санааҕар оттон бу клибы клипайдыахха наада дуо, ол эбэтэр кырдьык клипмейкерство курдук дьарык курдук оҥостуохха наада дуо? А, онно туспа туох наада буолла, көрүү. Разы маннык ыллын даҕаны маннык клипайдаабат буоллаҕа. Инде туспа маннык туора атын бэйэҥ искиттэн таһар хадарандык атыннык көрөҥҥүн хайаан эти бу оннук маннык хааллын хааллын диэбит курдук буолбакка хас биирдии кадры чөчүөҥҥүн цветокоррекциялаан диэбит курдук. Разы ыллар киһи хайаабат. Туспа бэйэтэ көрүү наада, бэйэтэ жанр курдук атын ирдэбиллэрдээх буоллаҕа дии. Онтон Мишалаах Витя эһэ булан эми клибинэн уруккуттан дьарыктаат, оттон Витяны холобура бу Уля Сергучева дьээбэ клибинэн олус дьэн сэргээбиппит, соһуччу этэ, олох атын этэ. Фотограф идэтэ эйиэхэ бу оператор курдук үлэлииргэр тугумут көмөлөһөр да? Ити идэлэр Магиналлар буолла композиция, вот туох бир магиналлар бэйэ-бэйэлэригэр ики эйгэ. Ити эйгэлэр магиналлар. Ики блин мин ырыһыттарын хацка түһэрэбин, афишам робун да, и тут же и клипы делаю, и куда немножко бир бир эйге, короче. Да. Саҥа дьыл биир самаҕа буолуохха, олох күндү түгэнин үөрүүлэхтик көрсүөххэ. Сасаҥаҥа дьыл һээдьэ, хоруйа, дьэрэҥкэй, оһуор үҥкүү. Ылтойох сэгэрим туох баарынан мандардаах оһуор куттугу ыйарынан Хайдах санаа киирэн кэлэринэн ханнык тылы дууһа этэринэн Ылтойох сэгэрим Ото кэргэппэккэ Онон манан эргиппэккэ Саҥа күн сардаҥатын курдук кэтэс Мэлдьи мэһэйдэргэ мэлдьэс Сүтэрим дойдуттан хараҥаны Сырдыгы Саҥа күн сардаҥатын курдук кэтэс Мэлдьи мэһэйдэргэ мэлдьэс Сүтэрим дойдуттан хараҥаны Сырдыгы Киһидэн эҥин анаммыт кылгас кэмигэр Тоҕо клипсын устарга санаммыккыный? Бастакы көрдөстөхтөр ди. Устаан да диэбиттэр, устаан диэбит. Потом бастаан хадьар ырҕаппытым. Хүрээдьээбитим, онтон чанаада бүтэн баран уулаам ди. Онно клип устан бараҥҥа холобура туох анаа кэлбитэ эйиэхэ? Бу клип устуохпун иһин эбит, клип устар улахан ыарахана суоҕа эбит диэн да, ол эбэтэр өссө тугур олортон эбии бэйэбин сайыннарарга суолга барыахха наада дуу диэн. Тут сюжеттан буолла холор ханна клип ыарахан да, элбэх баки үлэһит наада, декорация туоххана хайахха наада, оннук ыарахан. Оттон буоллаана атын клиптер бааллар да, которые просто камералаах дьиэхэ, онно наброски устан устан монтажтаан киһан да, онтун чэпчэки идеяттан тутулуктаах. Ырыа ырыа ис хоһоонуттан уонна бу Холор дьоннор режиссер уоннулар майталлар идеятыттан диye. Клип устаабыт да дииллэр. Аха устуохха сөп дииллэр. Хынта төһөнү дииллэр. Ону так не сказать, хынта төһөтүн да. Үлэтиттэн. Да, ну олорон кэпсиэххэ наада. Туу баҕаралларын, туу оҥоруохха сөбүн. Оконте видео хайыр буолла этэ. Биллэр. Онтон Миша, эн икки клиптааххын. Былырыын тахсыбыт. Былырыын хаҥа саҕалаабытым. Дьиҥэр буллана эн режиссер быһыытынан телевидениеҕа да үлэлээбитиҥ, киинэҕэ да үлэспитиҥ ырааттаҕа дии. Тоҕо клип устарга сананныҥ? Онно клип үлэтэ бу телевидение режиссерун үлэтиттэн улахан уратыта суоҕа буолуо дии. Телевидениеҕэ эмиэ клиптэр усталлар. Оттон бэлэм телевидение диэн туох буолла? Телевидение эмиэ сонуннарга үлэлээн тахсыбытым наар. Хаста онтон уже атын тугу эрэ эйгэни көрдөөн передачалары оҥорбун киирэн барбытым. Ин атын передачалар атын ис хоһоонноох сонуннар бодох була. Атын жанрга. Онтон ол биир жанрга боруобалаан баран, атын жанрга боруобалаан баран клиптерге олатып витетерин курдук көрдөспүттэрэ. Интереснее булла. Хайдах туох музыкаттан истэн баран хадер музыкатын астына баран чумантан маннык үчүгэй баатаххын эпэбит диэн баран хаамай киһи хомойор киһи музыканы истэн баран биир картинканы көрөр в итоге буоллаанан кэлэн баран ситуациятын бу онтон бортун холбоон бэйэн төбөр бар картинканы кытта холбоон иле турар положениены холбоон бар туора ортотунан Онну кырдык. Любой проект канык, по идее. Телевидение да болдун, тохты болдун. Бир қаз бидде иде от подхода, он от ситуации, от времени, от людей братан тулуктаах. Бүтүн баҕа санаабыт барыта Аптах дьикти түгэҥҥэ киирэр Бу күн эйиэхэ эппит тыллара Сүрэхпин аймаатыҥ Дууһабын ыллаттыҥ Олохпун сырдатан сүрэхпин аптаатыҥ Тас, эн буллаҕына ти Ютубка бэйэҥ ханааллааххын, сахалыы клиптэр диэн онно бу уолаттар оҥорор клиптэрин онно угаҥҥын, дьоҥҥо сэргэҕэ таһаарар буллаан дии, ротация, бэйэтэ эмиэ ротация биир көрүҥэ буллаҕа дьэ. Холобура бу бүтэһик кылларга ханнык клиптэр саамай элбэх дьон кэрэхсэбилин ылларый? Ханнык клибы ордук элбэҕи көрөллөрүй? Элбэҕи көрөллөрө туохтан тутулуктааҕый? Холобура, ырыаһыттан дуу, ырыаттан дуу, ол эбэтэр бу режиссердар, оператордар устууларыттан дуу? Отон туох тихой. Тукуйдан көрдөххө хастааны хайысхаттан турар. Ол төһө дьон көрөрө дии курдук да. Картинката үчүгэй буолуон наада, үчүгэй сценарийдаах буолуон наада, ырыата табыллыы буолуон наада, уонна ол ырыата клипка оҥорбуттара ровно сөп түбэһиннэрэн оҥордохторо сөбүлүүллэр. Сөп. Бүтэһик дьон сөбүлээбит клиптэрэ диэтэххэ холор ким? Та биллэр даҕаны биллибэт артыыстар иһин биир ону дигинэ хайаабаттар ырыатыттан уоннаттан холобур ким Айына Ефимова кинин көрөллөр аҕай хас да сыл дьигинэ ааста даҕаны билин даҕаны көрөллөр. Ким устубутай? Ким Сема Манатов устубута Онно ким Женя Осиповтаах аха кинилэр устубуттар этэ онно ким идеята ол ким Айыына кини халаата дуу хайдах дуу Женя Женя буолуон сөп аха уонна ким ким Уликинин ити Иван Семенов им буолан эмиэ Женялаах устубут клиптэрэ били Таатта киэнэ дьон билиҥҥээҥҥэ көрөр Ото билиҥ Константин Тимофеев режиссердаах аха туора маннык туох чахаби Араас сиргэ туора интэриэһинэй ис хоһоонноох буоллаҕына ону дьоннор көрөллөр. Ким кэскил баайар кэнин бу бүтэһик хаҥа дьыл хаҕана көрбүттэрэ элбэхтэ. Онно туора туспа геройдар тукуйдаабыттар этэ, кыра сценарийдаах этэ, оҕо тоҥоор дьон маны көрө-көрө бile тэҥҥэ ылынар диye курдук. Герой кытта эмиэ кыра киинэ курдук буолла дьигинэ. Ким Галя кена Галя Виноград кенин көрөллөр элбэхтэ. Вася стубуту. Ким Елена уонна ким Розалина Файрушна сайыҥҥы клиптерин чөбөтүлэргэ. Ол клибы ким уһубутай? Василий Василий. Там билебина Василий олом бартын же үлетин холотон оҥорон баһалах. Тыстар кэпсилдеринэ. Ите түптэ жигне камера кыраһап жигне ти клип оҥораһана. Ол баран үлете эми ти кине ин көрдүк жигне тең хаос тияккасы. Онна заказчик биле бир оҥорор киһи бир клиент заказчик диэн буолла дии. Клиена буоллаана биир киһи буолан тахсар бир эбэтэр икки киһи. Онтон бу объем үлэтэ бириэмэтэ буоллаана эмиэ киинэ хоос курдук буолар. Ол иһин хоро дьон уйуммат. Хаччытынан даана хаятыкка аны үчүгэй делаем баа буолана сценарийым баа буолана бу ким пансашин клибин устубуттар этэ үчүгэй баайтык. Биир нэдиэлэйин курдук үлэ барбыт этэ. Ону дьон үчүгэй баайтык сэҥээрбит этэ бу. Икки күн съемка Аха, бу Витя бэйэтэ идеятын били хайаан олоххо киллэрэннэр пансаха кытта үлэлээбиттэр этэ үчүгэй баайт. Ити пансаж клиба бүтэһик клиба кырдьык дьон интэриэһин тарта диэхпин баарабын. Тоотоһгин инне идея хытар быһылаах да? Ну, туора сюжеттаах хаакара. Көннөрү картинка буолах да? Ис хоһооно да чөй смысллаах инди курдук. Гоша Васильев текстин хоруйбута тылын. Ол тылларын дааны истиэххэ бырыта дааны чөй эдэриччэ тааны хэбилер онна хаастаа да дьон аудиторияны эмиэ ылбыттар этэ. Ити урукку кэмнэрин хананаллан диэн кытта. 2000 сыллар туортан саҕалаан күн бүгүҥҥэ дылы Константин Тимофеев саамай биллэр клипмейкер буолар. Кини үлэлэрин күөх экранынан көрөн бары да сөбүлүүргүт буолуо. Орманлы күүстээх таптал кэлиэ диэммин билбэтэҕим. Эдэр да буоллар ситиһиилээх үлэтинэн дьон-сэргэ убаастабылын сүгүрүйүүтүн ылбыт режиссер. Кини уһулбут клиптэрин киһи ааҕан сиппэт. Көрүдүү барым төннөрөрүдүү Санаа бары бар күнэн өрүү Билэбин кэлиэҕэ өрүү көтүү эйиэхэ миэхэ Клип устарга эн ырыаһытын көрөҕүн дуу, ырыатын истэҕин дуу, ол иһин сөбүлэһэҕин дуу, ол эбэтэр ханнык баар ырыаһык устуоххун сөм дуу, ханнык баар ырыаҕа? Так, хороҕор булаҕына маннык гынатикпын. Ханнык эрэ ырыаны истэбин сэ, эбэтэр булаҕына ол ырыа биһи киһи олоҕор киирэн хаалар. Наар били урут тугу эрэ санатар иин буллаҕына, мин хороҕор ырыаһыттарга эрийэммин этээччикпин. Давай клиптэн оҥороххайын диэн. Ону үгүстэрэ наһаа сүдүк сөбүлэһээччилэр. Үксүгэр булаҕына, эбэтэр булаҕына, онтон бэйэлэр кэлэн хакаастыыллар. Оччоҕуна ырыа ырыаттан тутулуктаах. Антон хаһан бу үлэлээбитим тухары биир да ырыаны иһирбэтэҕим. Эн ырыан куһаҕан диэн кимиэхэ да эппэтэҕим. Кынан баран туох барыта баҕар наһаа жесткий профессионаллар кытта үлэлээбитим буолуо. Бары улахан ааттаах буолаахчыннар дии. Ол иһин кинилэр ырыалара барыта наһаа грамотнай, инниттэн кэтэҕэр дылы. Онно билигин буоллаҕына өссө маннык специально клип устаарыбыт ырыа хуруйа сылдьабыт. Биир ырыһыкка. Ол булаҕына тылтан хайааммыт даже били структуратын устарбытыгар удобнай буоларын курдук оннук оҥоро сылдьабыт. Это мин практикабар маҥнайгы. Специально клип оҥорорбут, ырыатын оҥордубут. Клибы дьон ордук көрөрүгэр кэрэхсиигэр клип клипка туох улахан оруолу оонньууруй? Холобура, ырыаһыт дуу, ырыата дуу, бу оператор үлэтэ, режиссер үлэтэ дуу, ол эбэтэр сценарий дуу. Клипка туох улахан туохтааҕый? Туох баһаарарый клип элбэх Клип эрэ буолбатах дии. Киинэ устарга, мультик оҥорорго, вот видеоклип устарга, рекламный ролик оҥорорго һэ били тугун киһин опыттаах буолуохтаах һэ онно булан наһаа начитанный буолуохтаах наһаа элбэх киинэни көрбүт буолуохтаах һэ бэйэтин били үлэлиир сфератын маннык билэр буолуохтаах һэ онно азарттаах буолуохтаах азарт диэн бар дьэ холобура мин футболу олох көрбөппүн һэп оннук азартым суох Онтон бу видеоклип иһин оҥорорго ынырык баатык уһуктан кэлэбин. Олох хасаттан кэһэн ыла сүүрүөхпүн. Хэп онно аһыырбын иһин бартын умнан тураммын үлэлиэхпин сөп. Онно ити Этчэ этим диэн мандар уус эппитэ. Киһи, киһи, киһи диэн өй-санаа бөлөҕө диэн. Ол өй санаа хайдах санаалааххын да оннук киһигин. Хэп. Онтуган булаҕына зеркалаҕа отражайся гынар курдук үлэҕэр көстөн кэлэр. Хэп. Төбөҕөр тугу саныы токуйдуу сылдьарын, тугу кэрэхсиирин, тугу сөбүлүүрүн, онно булаҕына нууччалыы эттэххинэ, хахалыы эттэххэ туох мэйии диэн да нууччалыы эттэххэ мозги мэйиин туох развитай буолуохтаах, апгрейдтаах буолуохтаах, туохтаах буолуохтаах. Оччоҕуна клип идеятыттан тутулуктаах дьон көрөрө. Ол эбэтэр ырыатыттан дуу, ол эбэтэр Бартыта. Бартыта. Отон ханаабар хүрүнэ музыкатыгар онно тылларыгар ырыатыгар буолта. Буолан Ырыата үчүгэй буолуохтаах уонна клиба эмиэ үчүгэй буолуохтаах. Үчүгэй Эмиэ үчүгэй бадигинэ. Ото холоор көрааммыт ди омуктар клиптері баалар ди. Онно улаана холоор ырыата наһаа да үчүгэй буотах да. Ну тылын вообще билбэттит. Уже бизнес Онно хим бир дөкөр дөкөр болу, хана да хана болу. Тулата боллаана эпик курдук буотах боллаа ди. Может быть ротация не бар ди. Ата бии туспутна эдер Бии туспутна эдер буллуха мына. Биени хақларга немножко атында. Омуктар генин курдук. Бизнес болот була биени. Биени улахан бизнес болот просто били. Творчество. Онон онон Онтон тахса хыл ким? Костя Тимофеев бэйэтэ хоҕотоон. Кылын хайысханы хайыннаран үллээн хамнаан кэллэ халаах тиһин. Онтон билин даан устаһар. Билин устаһар. Оннотон Ос көрдөхө хахаларга бидлээн дьоннор хэп, оннор хылы хайысханы бартын оҥоро хадьа дьоннор баалар нэрдэ. Ону эмиэ да үчүй эмиэ дааны куһан диэ курдук. Биирэр киһи дьарыктаммакка элбэх киһи хайатааны. Ол билин элбэх устуруолтар баалар диэн халтан хыл хайдан иһиэ диэн Оччоҕуна бу саха клиба туох уратылааҕай омук клиптэринээр? Туохпутунан ылабытый? Биир баҕанаабытын. Баҕана саҥа сайдан эрэр курдук туохпа биһиэнэ үчүгэйдик Онно биледи тохтор ырыһыттарын хотору-хотору клип устуохтарын наада дьиҥинэн. Тойох били бээлэрэ дьиэлэригэр хынньана сыттахтарына били клип үлэлии турар буоллаа дии. Уонна дьон санаатыгар буолаан оо бу ырыаһыт үлэлиир аҕай эбит диэн курдук представление кэлэр төбөлөрүгэр. Ол иһин хайаан даҕаны клип уста туруохтарын наада. Диэн диибин. Ынырык үлэһит, только клибы суох буоллаан биллибэт буоллаа дии А так клиптаах буоллаан уже били на слуху хүндер. Не бу кинини манны клиптаах этэ диэбит курдук. Көрөннөр клиба. Концертгар барбыт киһи диэбит. Ну клип оҥоро буолтар. Реклама курдук буолар. Ырыһыт бэйэтэ баҕа Ырыһыт рекламада. клип оҥорор киһи ол баҕа санааларынан үөскүүр. Онтон холоро омук иһигэр көрдөххүнэ улахан тэрилтэлэр үлэлииллэр эмиэ рынок буолла. Музыкальный рынок. Клиптаах ырыалары кэнсиэрдэргин үчүгэй баайдык көссөллөр диэн. Ээ анааҕыттар клибы клипайдылар ду биһиэхэ ол эбэтэр качествоҕа ордук үлэлии сатыыбыт ду? Как сказать, саҥа когда как было. Кичейдик ван. Аны була Мен арты бу видео клиптері алып мындык от души душевно оңолбуттар диэн Души душевно. Аяқ про клип. Тэхме киинэ курдук буолуо. Биир уһулуччу киинэ хуллана ол режиссер үйэ саас тухары өйдүүллэр, ону киинэтин билэллэр. Оннук клипкэ мен дурда. Клипкэ мен бар диэхэ баха. Клибы билиҥҥи күҥҥэ, бүгүҥҥү күҥҥэ клипайдылар да, ол эбэтэр все-таки клип-клип курдук оҥорон таһаарар буоллулар да, манаан көрөргүнэ билиҥҥи клипмейкердэр. Билигин булаҕына икки көрүҥ баар буолла һэ. Биирэ булаҕына качественнай, олох изначально үчүгдүк оҥоһуллубут сөп кыһаллы кыһаллы. Олох көрөҕүн дьоннор били олох маны көлөһүннэри сүүрэ-сүүрэ кыһаллыбыттар һэ. Онтон биир булаҕына тяп-ляп уһуллубут. Ити аппаратура элбээн иҥин һэп. Оны ити кинилэри үчүгэйдэр. Тяп-ляп уһуллубуттарын булаҕына, конечно, киһи көрө барбат били иннитин көрөн бараҥҥын хайдары уже дальше көрүөххүн баҕарбаккын дьэ онтон бу качественно уһулубуттары хос-хос көрө тураҕын көрө тураҕын көрө тураҕын ону бу икки суол баар ону иккиннэр сүүйдэр диэн иккиннэрэ баар буолуохтаахтар Клип устарга туох нааданы билигин сайдыытыгар? Клип холобура бизнес курдук буоларыгар. Рынок надо, да? Рынок надо. Бу манна биһи эстрада биринник алауган каччы эргие жоппа. Ол биһин тыынча иньим күндүгэ тавышы тохче қой. Очоҕуна биһиэхэ Саха сиригэр бу клип оҥорорбут иһин бир потолоктаах буллаады. Хайдарын сайды ол гыннаман бизнес курдук буолбат кайын. Тоотор күн көрөөччүбүт даҕаны, артыыстарбыт даҕайахтар. Артыыстар бааллар ыллыктарын баҕарар дьоннор бааллар туохтарына түннүктэр наадалар ол клип көрдөрөр түннүктэр постоянно Ротация Если телевизорга көрдөрбөтөхтөр клиптэри көрдөрбөттөрө буоллар онно интернетке холура дьон көрбөтө эбитэ буоллар ким зачем кому этот клип нужен был? Иннитигэр саха клиптара бизнес курдук хаччы киллэрэр үлэ идэтийбит үлэ бу клипмейкерство эрэ курдук киһи үлэлээн сайдыан хаччы оҥостор идэтэ буолуон иһин дуо? Холобура, мигиттэн ыйыталлар сэ, биир видеоклип сыаната хаһай диир ону мин сумматын эттэхпинэ булан охтон түһэ сыһаллар сөп. Тоҕо дьэтэргэ ол хаччыны бартым мин сиэппэр уктуо план ди. Били туохтар хайыллар. Бу мин хаамый крутой стилиһи кытта кэпсэтэммин кинини ылабын сөп. Хаамый крутой операторы кытта ылабын, самый крутой монтажеры кытта ылабын. Олор сыаналара үрдүк була Кинилэр булаҕына онно кинилэри мин эмиэ бииргэ үлэлиэхпин баҕарабын ол иһин подбадривайдааммын били элбэх соҕуһу били хайыһатыыбын төлүү сатыыбын сөп. Ол иһин булаҕына ону кытта бартын холбообутун ол сумман тахар кэлэр була Мин үксү для меня это клип один наһаа азартное дело. Олох били кэлэбин диэн хороҕор босхо да бэйэм бэйэм хамнастаабакка да үлэлиэхпин сөп. Онно били ол ылбах суммаҕын бартын дьон дьон дьоҥҥо түҥэтэн кэбиһэҕин. Клип устарга биир прайс сыана диэн баар да. Бэйэ атын кытта билсэҕит то ол эбэтэр ким хаска баҕарбыттан устарду. Хайдах кыалларынан бу артист төһөнү кыайарынан бу Онно эти видеопин объемуттан үлэтиттэн. Сценарийтан Сценарийтан тутулуктаах идея. Сценатын болдьоспоккут бэйэ-бэйэтин кытта. Дьиҥинэ минимальный бар буолаах. Так потолок имир бар буолуохтаах. 500 900 студия курдук. Онтон государственнай таһымҥа таһаарыахха наада да холобура маннык Саха фильм курдук холобура клип оҥорор туспа тэрилтэтэринэн. Саха клиптер. Саха клиптер. Холобура Стас Ноев оннук тэрийэҥҥин үлэлэттэххинэ хайды үсү күскэ барыа да хуохту. Ата дьигинэ тох. Государственнан хайыкка хөп. Эстрада театрын иһинэн холобура. Тону курдук хай оҥоро сөп дьигинэ. Ону миһан аавар осынан бу билигин ча бидилээн дьон үлэлииллэр. Барыта төрөт туохха өтөрдө. Хаха ахсааныгар ди. Вот, онтон буллааны ырыһытын ырыа айан хоруйан наада. Истээччи оллаана ограниченная була була. Ону клибин буллаана тох була, сүрүн үлэ отох була, побочный курдук, дополнительный курдук сайыннарар канал курдук була. Ону ырыһытын төһө үчөдү үлэлээн хамнаан хайатааны үчөдө хайды диһанын. А так государственный түттэн өйүккэ наада. Государство өйөтааны тон өссө шүй була була. Холобура эстрада театрын артыыстарыгар анаан хылаайы бюджекка хаччы көрүллэн клип усталларыгар диэн. Биир көрүҥэ. Онтон билин бу Витялаах эһиги циклорама улахан ба студия тахажаады бите билигин сеп. Ол студияҕа туох уһуллуохтааҕай? Хаатыскаҕа түһэрэ студияда олобутар онно клиптери эмиэ устаҕын. Дьэ онно, да. Уолаттары буралары онно күүтэбит дии курдук. Улахан маатох бар болар. Площадка, Илай түт площадка бар болар. Хара маҕан от күөх онно декорациялар. Онно дьэ вот этерим курдук туох в комфорте, да? Сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы 24 часа в сутки диye курдук устуохха. Уот барыта турар буолар? Онтон туох баарына. Бэйэҥ оборудованиеҕын туруораҕын да олобутар уоттар эмиэ бит уураҕалыктарын наада. Холобура биһиги студиябытар софиттар да бааллар, бу барыта Как договоришься? уот турар. То НВК туох буолла диэн биир государственный буолут, этте били ханнар уонна хайаан заявку берем. Биһиэхэ улаана просто алло, здравствуйте, и все, кирэххэ. Договорились к нам, и все. Ол студиятын ким-ким болон тутаха жаҕатына туох сыаллаах? Ол студиябыт буоллаана туох вообще идеята диэн туох өлөх паайбы бу Дьокуускайга туох талааннаах оҕолор бааллар дии уолаттар, кыргыттар. Бары дьиэлэригэр квартиралар олорор ханна эрэ да ону олору баран түмэн диэбит курдук биир сиргэ түмэн условия оҥорон пожалуйста творите диэн туох миэстэ оҥорон короче ону гримеркалаах барыта ну барыта баар буолар короче условията Онугаатын ким үбүлээтэ хини холбур государство үбүлээбэтэх буллаа Уох үбүлээбит барыта кыттыһаҥҥыт үп хаччы барахсаҥҥыт Ол клиптен кирби хаччынан диye. Оччоҕуна ол студия үлэлээн үлэтигэр киирдэҕинэ, киирдэҕинэ бу уолаттар бары мунньустан миэхэ кэлэн бары биир тыынынан клип устан, киинэ устан тугу үлэлээн, бииргэ үлэлээн бардаххытына, холобура ол студияҕа эн бараҥҥын эстрада театрыгар мин оннук студиялаахпын, бу клип оҥорооччулар бары миэхэ бааллар, миэхэ хылаайа хаччыта көрүн диир эмиэ кыахтаах буолар. Былаан элбэх, оннук да баар буолу, көстөн иһиэ. Сразу билигин бортун этэркэ амуох, туох буоларын. Бастаан хотя бы оҥоруохпутун наада да үчүгдүк. Ол кэннэ көстөн иһиэ. Саха клиптэрэ бэйэтэ хайыскатын булара буолуо дии саныыбын. Биир туспа ураты тыыннаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Бүгүн кэлэн кинозвод биригэ ыалдьытаабыттар махтанабын. Өссө элбэх сахалыы саҥа клиптары таһаара турун, дьону үөрдэ, кэрэхсэтэ туруҥ. Онтон Стас Ноевка тиэмэтэ итинник кырдьык бу интернет нөҥүө ротацияҕа таһааран дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр үлэҕин тохтотумуоххун наада. Эйиэхэ элбэх киһи подпискаланан, эн каналгын көрөллөр. Оннук толохан бизнес буолбатах буоллаҕа ти. Ол гынан кини Хайыр музыкаларга хайаабат. Оҥоро батууралар бу. Реклама турбат, потому что баллаччы музыка боллааны хайа ыыппат. Бартын биир каналтан көрөллөр эмиэ дордук. Тонна мин бэйэм блоктаахпын били артыстара кытта хардатам кинилэрин. Ол кини тугар буола кидэхэ туох баар бартын көрөттөр булдас. Көрдүө таабаккын да. Биир хиттен кииреңен көрөн булан. Аны WhatsApp куду сообщение келер кимире кириба таҕыста диэн. Чык разы көрөктөрүн. Онон şey. Сен оннук үлэҕитин тохтоппоккоҕут, өссө саҥаттан саҥа айымньылары таһаара турун диэн баҕа санаабын этэбин. Манан кинозвод бири түмүктэнэр, аныгыскы биригэ көрсүөххэ диэри.